Malawi Brief. Richard Mphepo ayikirapo ndemanga pa zimene analankhula Bula komanso a Jessica Bwira weekend yangotayi. Tamveserani. Mwasera bwanji Malawi anzanga kwina kulikonse kumene muli ndine Richard Chimwemwe Mphepo. Ndabweranso apa mukanthawi kochepa kungofuna kutsukana mitu Malemu Ben Longwe anati kuno kutabwera kuzagabadulana maubongo ku the University of Hard Knocks. Ndidayankhulapo dzulo, if I'm not mistaken, ndimakuwuzani Malawi kunena kuti mene yachitikira issue ya ku Crossroads ndi chimodzimodzi mmene mumayimvera nkhani yakugwa kwa ndege kuno ku Malawi imene inatenga moyo wa vice president wathu. Anthu through editing, anthu through AI akugwirisa ntchito kumafotokoza zinkhani zawo zimene akudzidziwa iwowo, ndikumaona ngati zimenezozo ndi zimene amayankhulana anthu mu ndege muja nthawi ya ngozi. Nakupasani chitsanzo chimenechi. Mundilolenso mukanthawi kochepa masana ano kuti ndiyankhule chifukwa chipani chimene ife tachivutikira kuti tichichose mboma, ndipo ichocho chikumva kuwawa cha Malawi Congress Party chili kunja kwa boma mogwirizana ndi publicity secretary wawo Mai Jessica Bwira. Dzana anali mkati mopanga nsonkhano kupanga mobilize achinyamata komanso MCP media team, imene media team ya MCP yo singafanane ndi Richard Chimwemwe Mphepo. MCP media team yo wakhala akuichallenge apo Abakiri Muluzi TV. MCP media team yo singafanane ndi Kachamba. Ndikufuna munimvesese zimenezo. Ndi manena mobwereza kuti Amalawi nthawi imene tafikayi si nthawi yonena kuti tikaonetse ifeyo kumbwambwana kumangovomereza china chilichonse kuti chimene chikuchitikachi ndi choona. Ndikupatsani chitsanzo. A Jessica Bwira mobwerezanso ayankhula pa msonkhano umene uja umene amamemeza achinyamata kunena kuti angakhale iyeyo Kabwirayo akuchita kuzizimuka, wagwirisa ntchito mawu amenewo kuti nayenso akumadabwa kunena kuti kodi anzathu pana malandira mabiliyoni amenewa, ndipo wakwanisa kupereka chitsanzo chonena kuti olo bambo ako umakhala nawo nyumba yomweyo koma kumaziwa kunati akukhuta ndi bambowo, koma bambo ako be umatha kuwateteza. Mawu amenewa ayankhula ni Mai Jessica Bwira. Ndikuwayankhula mawu amene achifukwa chani? Dzana ali kunatulukanso ka video komanso ka audio kamene kamayankhulidwa ndi wina activist wina wosowa chochita amene wazitchula zina lake kuti Bula. Ina amene ndikuyankhulani ndino Richard Chimwemwe Mphepo. Ndikamayankhula ndimafuna wina aliyense azitenga umboni umene ndimayikanso nambala pa zimene ndikuyankhulazo kuti wandifunayo kaya ndi akhoti kaya ndi apolisi andiyimbire, chifukwa kuyambira mu chipani cha MCP ndakhala ndikuyitanidwapo ku polisi kuyimbiridwa mafoni sindikanayi pa chinthu chimene ndapangacho chifukwa ndimakhala nacho ndi evidence based. Now nkhani imene ikufuna itiuze kuti chani? A Jessica Bwira ndakuwuzani kunati alimbikisa MCP media team kunena kuti ngakhale a MCP media team kapena achinyamata amene ali masapota akumva kuwawa komanso amadziwa kunena kuti anduna akuti, aminista akuti, MP wakuti, akuluakulu achipani akuti, kaya ndi president wawo akuba, koma iwo sakudya nawo zimenezi amadziwa akuti asungebe bata chifukwa kugenda sugenda mnyumba mwako, koma ngakhale zimene mabazo sana wagawire sanadye nawo asayikire komenti pa mamidia pawo. Ndiye ine ndikufuna ndithokoze kuti msonkhano wa mkumano wa chinsisiwu umeneno a Jessica Bwira ngati publicity secretary amayankhula kuchipinda kwawo kwa chinsisiko kumene kwatuluka ma audio, kusonkhano wa chinsisiko kumene kwatuluka maklipi amene Mai Kabwira amayankhula. Tikufuna tiathokoze kwambiri. Ndiye ndimapempha osati chipani cha DPP koma ndikupempha the authorities ACB, tikupempha the authorities Malawi Police Service, komanso tikupempha cha at times amene anabweretsa program ya kulinji ya pammawa wa pa 4 February kumene kunali kukokana pakati pa anamalomba ndi akupolisi komanso a Jessica Bwira ndi awanangu achafulumira. Tikupempha kumene kuchako kuna kuti tayang'anani this statement, tifuniranji umboni wina. ACB mufuniranji umboni wina, mukufuniranji umboni wina. Maiyu ali ndi information chifukwa kuti nayenso wazimbuka kuna kuti kodi chipani momwemu ena madya ndalama za nkhanizo terezi koma sangakonzeke kuagenda. Lero omwewa akukuwuzani kunena kuti this is political witch hunting, like serious da Malawi. Koma nkhani imene ndabwera nayo ndi imene ndapanga highlight apa, imenenso bambo Bula
akwanisa ndikumatchula zina la bambo Norman Chisale kuti ndiwo amene anatuma achinyamata awo ndikukapanga kidnap. Kukapanga kidnap asakrani aini yake a hotelo ya Crossroads. Ndiye ine ndikunena kuti bambo Bulawa akupasidwa ndalama ndicho linga chona kuti ayipise kapena amenye nkhondo yofuna kuyipisa anzawo angakhale ubwino wa chipani chimene chili mboma lero Amalawi akuona. Ndiye chisankho ndimanena kuti ndi inuyo Amalawi paja ndidakuwuzani kuti chisankho cha pa 16 September zili ndinu Amalawi kuzililira nokha, koma mukayang'ana munthu amene akunamizeni mugwera mzenje nokha ndipo Amalawi munazililira nokha, munasankha mtsogoleri. MCP sikukondwa, ikupanga china chilichonse chothekera icho linga chona kuti DPP ikhalebe ikuipa. Ndi chifukwa chake izi kuchitika izi kuti mmene tikukamba pano ku nyumba ya former president kwazungulidwa ndi polisi. Iniyo muzidabwa nziko munomo MCP adatasamo mutonse alliance adatasa ziko lino ku page house samati apita liti tima SSF kupereka mautenga katetezeni Professor Arthur Peter Mutharika atakupangidwa chipongwe nziko muno zimezo mmaziona. Ndani anabwera ndikuzati na kuti this is political witch hunting. Amaloledwa ICB ndikukafufuza, a former president ndikupangidwa interview, ndikusekeredwa ma account yao, nziko muno tapanga witnesses ndungati zimene zozo. Now kuchokera pasiku limene adapereka utenga umaika bwera kwa chinyamata awo MCP media team yo umbuli yosazindikira osaziwa kunena kuti as a media team akati team ndiye kuti kailika gulu sitipanga zinthu moyambukira muone zimene apangano zopusa zopepera zoyalusa chipani chawo zoyalusaso ma strategy awo. Lero akapita pa TikTok amene amagwirisa ntchito TikTok andivomereza chifukwa ine munthu sangandipusise editing ndi maiziwa yachitika pamene papai ndi editing. Muyang'ane background ya chithunzi chimene akupasanicho muchiyang'ane kuna kuti chatengedwa pati chikubwera ndi background ina. Mukabwera pa TikTok mukapita ku AI effect imakuuza nati background effect imakakusinthira kukutengera background ya nyumba ya kwanu ya uzu ndikukakuyikira ku town ngati uli ku London ndikutenga chithunzi chakocho kusaliko ndikuyikako background imeneyo. Ndikufuna Amalawi mumve zimenezi kuti ndi zimene zachitika pa galimoto imene inasiyidwa ku area 6. Akubwereserani chomwecho ndiye muyang'ane chithunzicho mbalimo muona kuti pamene panayima galimoto po ku area 6 iko yayima pamalo oneka ofira. Pamene akuonesa kuti pa chisanja ya DPP po mukayang'ana galimoto yomweyo mwambamo ndi pamene yayima galimoto mwambamo muona kuti pakuoneka uzu wobiriwira. Nzofanana ndithu koma pamalo pamene pali sanjapo palibe uzu wobiriwira. Zikutanthauza kuti chani? Editing at its best. Ndipo mukachitenga chithunzicho ngati mumayiziwa di computer and technology muchilowese mu system muchiyang'ane bwinobwino chikuwuzani kuti chithunzicho cha editing. Ndeti mafuna ti auze awa MCP media team mukuchepa kwambiri ngati mukuona kuti Amalawi mawu aja amayankhula akabwira kunati akumanga anthu kuti Amalawi azitangalidwa ndi zimenezo asaone kuti DPP ikwachedwesa anthu aone ngati MCP ondokhonza. Tikufuna tikuwuzani MCP ndi imene ikuzinyenga yokha nchala chifukwa even akachambawo sangapange izizi. Wabakiri Muluzi TV yo sangapange zimenezi amaonesha kuti wangokutengerani chinthu chomene chilili ndikubwereserani sapanga za edit zili apazi. So kailo mukayang'ana ka video kameneka musimikizatu kuti nka editing chifukwa pansipo muona kuti nka TikTok. TikTok imapanga zimeneyo waipempha kuti ifune. AI imakuonesera zimene waifunsa kuti ikupangire ndi zimene yapanga apayi. Ndeni mafuna ndi alangiza MCP mkulu amene wapanga video iyi ine Richard Chimwemwe Mphepo ndimapereka zina langa ndi umboni ndipo ndimakonzeka kupita pa court ndimakonzeka kukamangidwa investigate pa nkhani imene ndikukambayo mupereke zina lanu amene mwapangapo kuti iniyo mukafusidwe tikalowe mu system tikaone kunati ndi nsonkhano uti kumene kunayima galimoto imene iyi ndi nsonkhano uti kumene kukapezeke galimoto imene iyi. Muona kunena kuti galimoto yatengedwa mwa edit kukatenga nsanja imene yakwina kwake ndikuzika malo amozi zimene zinzochitika ndithu ndizotolera kuzika malo amozi icho lina chonati DPP ipe. Chifukwa chake tikukuzana kuti tamenya nkhondo yoopsa
imene even chipani cha DPP cho enafe sichikutidziwa koma tayisewera nkhondo imene kuti boma la DPP lo libwerere la nkhalamba imene mainyozayo libwerere. Ife sitingalolepo pheka mutasetera ku nyumba ya boma, mutadyesa anthu ziteze, mutapanga anthu nkhanza zosiyana-siyana, mutamenya anthu ndikuwamangirira m'matumba, mutayenda nziko muno ndi zikwanje kuti ife tikalola kuti iniyo mupange nyasi Amalawi akayimbire m'manja. Amalawi kusintha kukuona. Ndipo zimene mukupangazi ndi zosiyana ndi zimene mumapanga pana miwa pacha. Zimene ziyazo ndi zaboza. Nde ife tikuti sitilola. Ino amene mwapanga ka video aka, amene mukuyankhula kuwauza anthu kuti anthu aziona kuti boma la profesa ndi boma la umve, ndi boma losachita bwino, mupereke dzina lanu nambala yanu. Ine ndikamamaliza this statement ndikupereka nambala yanga ndi dzina yanga, inu yonso mupereke chimozimozi kuti inu ndine tikafunsane pa khoti. Siyani kupanga zinthu zopusa, zinthu zimene sizingathandize anthu. Dziko la Malawi ngati likuonongeka chifukwa cha nkhani ngati zimenezi. Nditakufunsani funso inu makhanso amene muli maloya amene mukutenga milandu imene yoti manduna za MCP zikamangidwa mukumathamangira ku makhoti ndinu maloya. Nditakufunsani mawu amene ayankhula mayi Jessica Bwira akukuthandizirani niyo pa ntchito yanu kapena akuyalusani pa ntchito yanu? Ngati muli ndi nzeru, ngati cholinga chanu ndikufuna kuthandiza dziko la Malawi, inuyo ngati maloya anduna zimenezi mukuyimira Kunkuyu, mukuyimira Vitumbiko Mumba, noka akajessica Bwira, noka mukuyimira Sosteni Gwengwe, noka Akolini Zamba, noka Akawale, ndiyone mufuna mundiuze kuna kuti mawu amene amayankhula mayi Kabwira mwachinsisi ndikumaona kuti mawu ndi achinsisi. Inuyo ngati loya wawo khanso wa chipani akukuthandizani ngati oyimirira chipani icho kapena akuyalusanukirani pambalambanda? Amalawi tinayenera tiziganiza popanga zinthu. Iyi nkhondo mwayambayi sitilola chifukwa ife ngati ma activist, ine ngati activist ndamenya nkhondo yochosa Malawi Congress Party. Amalawi so okha paokha ngati iwo amene avutika adya chiteze, aona tuzi ku State House, aona zikwanje mziko muno, agona ndi njala mziko muno, amene avutika ndi fuelo mziko muno, aona nyasi zimene zizi, okha amenya nkhondo. Asankha Malawi ukumvera uchitsiru wanuwo kapenano aone kunati kodi tikulowera direction iti. Thank you very much.